Wa Ḥmed Aberkan! Wa Ḥmed Aberkan! Acu tettɛeggiḍeḍ, acu tessawaleḍ, acu? Ur tessawal ara a sidi. Ur terɣa taddart-ik! Lɛar truḥ deg-sent keččini. Tuqeɛ-iyi-d lmeɛna-ik ma terɣa taddart-iw. Acu d ǧarḍani, ḥebber i taddart-iw nekkini, neɣ? Ayɣer akken, ak-qqareɣ terɣa taddart-ik. I umbeɛd terɣa taddart-iw, et après? Ruḥ a weddi, tzemreḍ akkin. Wa Ḥmed Aberkan! Wa Ḥmed Aberkan! Acu? Tenɣiḍ-iyi! Acu k-yuɣen? Ay yerɣa uxxam-ik! Aw! Ay yerɣa uxxam-ik! Ah, tuqeɛ-itt lmeɛna! Ah! Ay yerɣa uxxam-iw, ay yerɣa uxxam-iw! Nniɣ azgen-nni d taddart-iw, tura d axxam-iw! Aba, ay yerɣa, yerɣa, ah! Ak-qqareɣ yerɣa uxxam-ik, ma bɣa ad truḥeḍ ad tessexsiḍ times, ad sexsit-tt kunwi. Tuqeɛ-iyi-d lmeɛna-kini. Aman ulac. S wacu ara k-ssexsiɣ times-nni? Les pompiers ulac. Ḥaca zzalamiṭ i yellan i tmurt-agi. Aw! Ḥmed Aberkan! Acu? Ah, times tewweḍ ar uqerruy-ik! Aw! Ay, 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 ay! Ab, ab, ab! Dagi xaṭi! Awa, dagi xaṭi! Awa, dagi xaṭi! Qbileɣ ara. Ah oui, ah? Ah? Ah, ṣafi akka i tḍerru yid-wen a Leqbayel, ah? Ah? Asmi ssnan, ad terɣa taddart-ik, yenna-yas ur yi-d-tuqiɛ ara, yerɣa uxxam-ik, yenna-yas ur yi-d-tuqiɛ ara, ad texḍa aqerruy-iw. Ah, terɣa taddart-ik, a Ḥmed Aberkan, yenna-yas ad texḍa axxam-iw. Yerɣa uxxam-ik, ad texḍa aqerruy-iw. Ihi attan tewweḍ-d ar uqerruy-ik, a Ḥmed Aberkan. Ssaqa. Awi, ad tewweḍ-d ar uqerruy-ik tura. Amek ara nexdem ihi? Ha, aql-i da, ma tewweḍ ar uqerruy-iw, aql-i da. Init-iyi-d acu ara xedmeɣ. Acu ara txedmeḍ? Iba ihi, ad k-d-iniɣ acu ara txedmeḍ. Le 10 octobre, un grand rassemblement à tous les Kabyles. Ayɣer à tous les Kabyles? Ili-k n Mak, neɣ ili-k n Ǧaɛfer, neɣ ili-k n Buzid, neɣ ili-k n Muḥemmed. À tous les Kabyles. Akken tebɣuḍ tiliḍ. D apidi, d iẓẓan, d amcic, d amcum, d aɣyul, le MAK, neɣ le FLN. À tous les Kabyles, rendez-vous au Champ de Mars, le 10 octobre, bac ad teẓrem, bac akken ad ndinunsi timerɣiwt i terɣa la Kabylie, luk d timerɣiwt i rɣant tyemmatin n wigi yettawin ar leḥbus. Dénoncer le génocide. Dénoncer comme quoi on est Kabyle. Mačči d le MAK i yesserɣayen, mačči d le MAK i d arebrab, d nutni i d irebraben. Mais amek ara d-npruvi belli d nutni i d irebraben? Ilaq ad d-nejmaɛen yiwen ufus, ad nuɣal akk d Iqbayliyen. Ad nuɣal akk d Iqbayliyen, axaṭer wigi d arraw n leḥram. Wigi d-teǧǧa Fransa, Cengriḥa d terbaɛt-is, d arraw n leḥram. Ur d-ruḥen ara xedmen ayen yelhan, nniɣ-awen-t-id déjà. Donc, le 10 octobre, un grand rassemblement du Champ de Mars pour tous les Kabyles. Akken tebɣuḍ tiliḍ, wa ad iliɣ u yerna ccah. Je vais être, aql-i helkeɣ, mais ad iliɣ. Wellah ar d ad ruḥeɣ. Le 10 octobre ɣef tmurt taqbaylit, ad ruḥeɣ. Wa ad ruḥeɣ, wa ad ɛeggḍeɣ alamma yekfa waɣec-agi. Alamma ulac acu d-yeqqimen. Tewweḍ tfidi ar yiɣes. Tewweḍ tfidi ar yiɣes, dayen. Uɣalen-aɣ d asennan gar yiccer d weksum. Way acḥal qerriḥ, aṭas ur njerreb ara. Wid i d-ikkren i leqṭen, wid i d-ikkren s lyaurt, wid i d-ikkren s laḥḍa, ur jerrben ara asennan gar yiccer d weksum. Acḥal qerriḥ. Ddula-agi d acu tenna nger iccer d uksum i tmurt taqbaylit? C'est douloureux. Qerriḥ. Ula zzit uzemmur, qqaren-ak ma akken tussnan ger iccer d uksum, ad s-txedmeḍ ciṭuḥ n zzit uzemmur, ad d-yali weḥd-s usnan-nni. Aba ula zzit-nni tura ulac-itt. Ulac tizemrin-nni, sserɣen-tent. Donc asnan ad yerku ger iccer d uksum, ad yanfikti, ad uɣal d iḍudan-ik ara igezmen. Ad gezmen aḍad-ik, mačči d asnan ara d-kksen. Ḥna ɛeddin Ṛebbi-k. Un peu de respect. Ruḥ ar win i k-itteqqun, ad k-d-ifk respect. Ruḥ ar ddewla yeɛnan, yettruẓun ixxamen, keččmen ar yemma-k. Winna uma tiniḍ un peu de respect. Nekkini pour l'instant ur k-in-ɛniɣ ara s axxam-ik. D kečč ay d-yeɛnan s axxam-iw ay twaliḍ. Ur k-in-ɛniɣ ara s axxam-ik bac ay d-tiniḍ un peu de respect. Ruḥ ar Cadli, d Butefliqa, d Bumedyen, d wigi iḥekmen akka d Tebboune d terbaɛt-is. I k-in-ittceggiɛen iǧadarmiyen s axxam-ik. Neɣ ipulisen, neɣ la BRI, nufa-d la BRI tura. Ah, ibundiyen. Snulfan-d ibundiyen ad terẓun tiwwura deg yexxamen. Wagi d-yeqqaren akka qader mi ad tefkeḍ, ma ɛeddin yemma-t yemma-k. Ay yiwen rxis. Qader iman-ik. Ah, amek ad k-qadreɣ? Ur teswiḍ ara, d rxis keččini. Rxis, amek ad k-qadreɣ? Asmi ad k-waliɣ d argaz ad k-qadreɣ. Ili-k d argaz, ad k-qadreɣ. Ma d tura d rxis. Anda la taddart? Anda la taddart? Anda llan iqerra n taddart? Anda llan wid iḥekmen tudrin? Ulac. Uɣen-ten akk. A wen-qqareɣ, tineslemt ur nettawi ara ayen yelhan i Leqbayel. Taɛerbubt ur nettawi ara ayen yelhan. D acu d l'identité, ddin n Ṛebb? D isem. Mi ara k-semmin Muḥemmadu, d ayen yekfa lfilm-ik. Éric Zemmour yesɛa lḥeqq. Mi ara d-truḥeḍ ɣer Fransa, ulac Muḥemmadu. Ulac Aḥmadu. Oui, c'est vrai. Parce que tu perds beaucoup de choses. Isem yesruḥuy l'identité, yesruḥuy amezruy, lɛebd. Ad iḥrez Ṛebbi n widak i d-ikkren zik-nni, ara ttsemmin arraw-nsen tura Jugurtha, Masinisa, ttsemmin s yisem iqbayliyen. L'identité d isem. Ur ttsemmit ara s iɛerbuben. Tura yennulfa-d Islam, yennulfa-d, ur ẓriɣ ara nekkini, tura c'est pire. Bnu Nafeɛ. Ixemmen axeṣṣar deg-wen. Donc je demande à tous les Kabyles de France, à tous les Kabyles de France, le 10 octobre au Champ de Mars. Au Champ de Mars. Ḥader i ken-ttkellixen Aḥmadu-agi, mačči nessen, le renseigne-aɣ-d bien, c'est juif. Va mi teǧǧiɣ. Ferḥeɣ, kellxeɣ meqqar aɛraben. Un prénom forcé yuɣal-d bien, impec. Dayen, yekfa, yekfa, yekfa ssufl, yekfa kullec. Tanemmirt-nwen.